Иртнӗ ҫулхи кӗрхи призывра Тӗп ҫар округӗнчи комиссариатсен ӗҫ-хӗлне 47 енпе хакланӑ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Чӑваш Ен 4-мӗш вырӑна тухнӑ. Каччӑсене салтака яма хатӗрлессипе вара республикӑри комиссариат темиҫе ҫул ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑна алран вӗҫертмест. Ҫурхи призыва ӑнӑҫлӑ ирттерессипе чӑрмав пулмалла маррине калать Чӑваш Ен ҫар комиссарӗ Александр Мокрушин. Коронавируса пула вӑхӑтлӑха салтака ямӗҫ тени тӗрӗс мар хыпар. Каччӑсем авалхи йӑлапа тӗрленӗ сӑмса тутри вӗл-вӗл вӗҫтерсе юрӑ юрлӗҫ. Анчах та яланхиллех ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен мар, вӗҫӗнче е ҫу уйӑх пуҫламӑшӗнче ҫеҫ салтак пӑтти ҫиме пуҫлӗҫ. Ларура пӗлтернӗ тепӗр хыпар коронавируспа ҫыхӑннӑ. Паянхи куна 270 ҫынна тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Вӗсенчен 26-шӗ карантинра. Иртнӗ эрнере республикӑра пурӑнаканӑн коронавирус иккенне палӑртнӑччӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чирлекенсен хисепӗ ӳсме пултарнине, ют ҫӗршывра пулса тӑван тӑрӑха таврӑнакансем татах та пулассине, ҫав вӑхӑтрах регионта ятарлӑ режим кӗртни лару-тӑрӑва ҫирӗп йӗркере тытма пулӑшмалла терӗ. Роспотребнадзорӑн иртнӗ эрнери йышӑнӑвӗпе чикӗ леш енчен канса е ӗҫлесе таврӑнакансен 14 кун карантинра пулмалла. Ҫакӑ пур региона та пырса тивет. Ахаль ҫын-и е влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшать. Ку йӗркене пурин те пӑхӑнмаллине хытарсах каларӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.